mo 19 nolsor Indra Kumar ADC village sini taku khoroksa belai jungjalo tongo bini buma buka kwrui tai bo khoroksa English medium pori tongo erpore bai tin bini document rok thik kwrui abo nogo rang puisa kwrwini bagui nai bo khlaimani yangui tongmani abono chwng chini tipra mothani top thaikia o takukno kagoj potro khlai manui nai bo je kuno job rok joma rwthung ba bini abono obo haikei nai bini yakung bai thango basanan bagui bono chwng chini top tipra mothani bubagrang dagi mani bisingtwi chwng bono kisa chubakha tai o takuk kaham lama khlainai basanan bagui chwng bono chubak phaikha Norong bo bolok klai Nolchar block village ke Indra Kumar village nor tini bosok chuba churekha minimum 3000 something aba bungan bono chuba chi rioi norok bahai bokhaw bokti hema tongha korke mohai kwbang manu tongo जों sudo bono simiya tebo mohai bial log tongo जों saito ui tongo jotono no subanani bagui kheba जों bwskango wan sugui tongo tebo kubun borok nobo subanani hwnai nai जों khao songjak